Sar našlan tu avdi ki škola? Šukar. Na, bizo problemi, ama hari nerviringja me nastavniko. Samo tut o nastavnike svaka čas. Jedino sian tu so, aš ti baba, ti baba so. Ajde. Alo? E, mama, selam alejkum. Ništo be, ake khere e čhavea bešaja, okoja ki buti, adava, tumen? Aha. Abe šungjum avena za Makedonija. Na, na, mamo, na, na, na. Na, be, so kere lafi. Kaj, de ma, de ma, de ma e tata. De ma e tata, na, be, sar akava. Na, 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 na. De ma e tata, mangava lea te kerav lafi, sar akava, save kola. Na. Tata, tata, ej, na agjaar, na, znači, na, na, okej, na, so kerna akana, na, bez veze akava, na, na, na agjaar, znači, molinava tumen. Tata, molim te, znači, molinava tut, na, si amen sar ova baro kher ko duj spratija, štar sobi si amen, duj spanle, terase, dvorija isi, kana tu vakerea amenge ka aven, ka aven Nova godinake, kova kana tumen ka počminen hotelja roden amandar, pa soske akava kher? Hamlo, ha tumaro isto be, so kerna, tata, ma be agjaar, ladžaj pe baro narodo so ka phenel. E ka mislinen deka, znači, nane okej, znači, molinava tumen, ma agjaar. Či aven akate, isi te parkirinen o brdo, isi avtobusi te parkirinen, na. Celo kher isi tumen, a na tumen mangena privatno smestuvanje, hotelja te astaren. Či molinava tumen, ma agjaar. Na, be, agjaar, sa. Znači, halilem amen. A svakljum dobro, hajde, značila deka me prifatingjum tumen ko hoteli te džan. Znači, avena mande. Tata, na ofto džene. 18 džene te mangena aven, isi than akate sarinenge, na, ma te džanea barem, sian sine dikhljan sar amen. Kana soske ladžavo, na, muk kaj o narodo, familija, isi tu phralja, ka mislinen deka na manga te primina tu ko kheri, ka gem tu ko hotel, ja, znači, džanea, mange nezgodno, mange buti nezgodno. Ipak kana avena jekh puti ko berš, eke tumaru nukoncar, e, akana tumen te džan ko hotelja, me na prifatinava. Znači, me na prifatinava da te džan, deka me na prifatinava. Me avava, lava tumen taro aerodrom, hem pravo khere. Duj trin vrdja ka, ofto džene, ofto džene, a tumen se na mare, aman, e, ma, tata. Ma zavi, na asavke bukja na mangava. Čin, ma. Tamam, tamam, ajde, alejkum selam, alejkum selam, šunaja amen, ajde. So akava? Alo, lel taro penzionersko dom. Penzionerski dom? Da. Beš penzioner, te vakerav tuke nešto prvo. Ka dikhav so akava. Šun ma. Avela mi sasu hem mo sastro. To jest, ti baba hem to papo. Te dajake, te daj hem mo dad. O kher. Ma te kere le haos. Te mukhe te trikja te dikhe sar so kerea, akate so ikavea amen tari godi. Prvo, ola avena, em plus avena lencar manuša. Znači, na mangava te ikaj ma tari godi. Nae ti phen kere ki škola. Ka vakere isto olake da. Ma te dikhen o narodo akate šou sar keraja ko kher. Okej? Okej. Hajde, pharav akana. So akava penzionersko, so akava? Au. Pa ka baši mo dad be. Ah be mo dad be, ah be mo dad be. Agjaar džanea so, uništinea ma ko akere. Dobro be mo dad. Kozom vreme te našti te zvonine mange? Hajde, mande sine ma taro, pa ma te preterinava, akana od mart, april, do denes man isi ma buti, džanea, bavina ma biznismeni sum jednostavno, kera mange mi buti. Dobro, sar, soske tu agjaar te kere, so, me mora taro javerali manuša te doznajnav, me trebela te adresel mange pismo taro penzijsko deka tu nae šukar te bukja. Pa doborom li našti zvoninea mange, doborom li našti zvoninea mange. Tu dikhea te ladžakero ma celo narodo, sa adava čhavo isi le biznismeni, pare kova, a o dad ko ulice, ko momolja takjola. Ah be evlad be. Ah be mo čhavo be, ah. Ma be mo čhavo, ma evlad. So ma be mo čhavo, ma evlad, so ma? Taro mart jekhe beršeske sa platimo i tuke. O kher, okova sa. Penzija lea. 6000 lea penzija. Pa tu džanea li narodo nae le ni 50 evrija be. Tu 6000 lea, i akana tu vakerea mange, haj, kriška maro haja dikhava, maslinke haja, kiral haja. Soske? Te na pijea tu. Tu džanava na pije ke, elhamdulillah, ko islam da sijam, balergjan amen agjaar. I tu akana, me mora te džanav, te doznajnav sa taro institucije, me dade nae le keba, me dade nae le jorgani, me dade nae le šporeti, me dade nae le pečke. Soske sa akava dozvolinea? Ikljove ko ulice, pakjardo akalea. Soske? Telefoni isi tu, neli isi tu telefoni? Lelum ke telefoni. Soske na zvoninea, trebela man akava, trebela man okova. Ake manglan baš ka te ikljove, smetinge tu khere, čhave, kova, romni. Hajde, phena, me dadeskere šukaripaske te ikala le baška. I tu so kergjan akana? Ladžakerea man la ko narodo, džanel o narodo man, isi pare, isi buti, kova biznis, kova, sa i šukar amare bukja. Akana mo dad mange trikja kerela, dikhela te peral ma celo. Ko džanela celo narodo avtoriteti isi man, tu akana akalea so kerea, žes kerea. Pa ti kerea ma. Znači, ma molim te agjaar. So trebela tu, zvonin, ker. Hajde, pak ke vakerav tuke. Smetinge tu, tu nukija galama, ajde šukaripaske phena, phuro sian ko berša. Ama nane šukar agjaar, nane šukar agjaar so kerea. E be, evlad. Sar prvo te phenav tuke, me ni manglem te avav kate. Korkori sar kopniko. Nego smetisarava sa ke romnjake. Ladžarla sa mandar, kana bešo, kana avena sa lake amalinka, laki familija, laki dej dad taro inostranstvo. Čhola ma samo kaja soba. Ni mukola sa e čhaven mancar. Te na nasvalav len, me lale me vasta. Gole sa avile makari. Sose te rumisarav tumaro brako. Fino si mange kate ane štar zidora. Džuklencar, mačkencar, lafi te čerav. Telefoni, telefoni, so kaj si telefoni, kaj te pherav le? Poviše naj struja, nego so si. Em te phenel tuke ko dad be evlad. Točno va, tu avilan mart, april kate. Ama dogovorisana e gazdasa. Bašo kava so si, na bašo šporeti, klima, jorgano. Tegani sa milaj. Em ano krajo, bašo gova zimsko jorgano, baši klima, bašo šporeti. Evlad, šun so ka phenel tuke o babo. O babo ni rodol pese gova, o babo nakhada piro. Ek berš, duj, Allahu alem odol kozom ka ičharol mi duša, o babo ni rodol gova pese, nakhade me munro. O babo rodol klima, šporeti, jorgano, tuke, tuke, mo čhavo, tuke. Jekh džive ka muken tuće čhave, sar tu man so muklan man akala štar zidora, te na ol tuke šudro. Te na tere sisare, te na tatare ke vasta pe mamuli, te na ha kirale manro. Golese rodija taro babo, tuke.